Haimena je hegî ma i, Awang Riame ne namai kepeikeu hezie sena kum 2022 kam mai hegî gu Zeme News ma nsa nangnui haimena hangge lia gai ra de lei. Assam Golaghat District ge mina hangkatpeu CRPF chipaî kau pa duty tewbe gimi ne pe karunne pechu kap lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Mangkapaume ne sa ze pe zi ze Raj Singh lei ze kacheu lei, zai pa bambe bam zai peram zi ze Bihar kau lei ze kacheu lei. Pa CRPF chipaî chang ze Assam Golaghat District ge tâtew ze bam kau de lei. Aize Assam Golaghat ze Assam benai Nagaland border taige lamui lei, zai Sarupathar kacheube area ge lamui lei. Chi duty tewbe bam penui gu office taige Raj Singh kacheube peu ne pechu kapbe kuâ seu dege chige CRPF chipaîme ramme bam ramme kelo ze chi pe bam ge wangchang gai de lei. Kagene penui bau chige wangchang gai dege Raj Singh kacheube peu ze chai di ze kedei kangge laleu de lei ze kacheu lei. Aipaube ndeu ge policeme ramme ne investigation lu gai ze Raj Singh kacheube peu Bihar gene wangbe peu ze kau tâtewbe ne pechu perunne kapchat mei kacheube ze mi du chî merei de lei zai mâ du investigation lu gaibe lam ge pe gu detail ze lupat me lei ze sa lei. Aize nangnui haimena chi ra hangge nangnui suage paulia gai de lei. Mai kepeikeu hezie sena kum 2022 kam mai hechu hî ge Uttar Pradesh Mathura kacheube ge gari kena kakedia gene mina hangsename keringbe ga di de lei ze kacheu lei. Policeme ramme ne sa ze chi accident tewbe gene mina chai dibe mpuinung hangchum, rehangme hangchum zai henapoine hangkat zai mina hangna kahezam de lei ze kacheu lei. Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath kacheube peu ne aize chai dime bau ze kenui gai de lei, zai kahezamme je teleu ra hangge pa ne kecharangkang du misongga ze pei gai ze aize kahezamme je teleu mi teleu lau ze rang gai de lei. Zai India gu Prime Minister Narendra Modi ne du aize chai dime bau ze kenui gai zai kahezamme bau ze du i kelo ra hangge pa ne sam peichi gai de lei. Zai Agra Lucknow kacheube ge du namai gari accident tewbe gene mina hangchumme keringbe ga gai di de lei ze kacheu lei. Zai Delhi Shakarpur ge du Zomato ge tâtewme mina hangna gari accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu lei. Aize Zomato ge tâtewme ketew sak ramme pungkanruime delivery tewkanruime car benai bike kaketaube gene nai keringbe ga gai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui haimena chi ra hangge chuna ting gari kakereibe ze nting ze kerei ra hangge i ne nangnui suage paulia gai de lei. Zai Manipur Imphal East ge remote ne control tewbe bomb blast, bomb pakpat kakdai de lei ze kacheu lei. Aize bomb pakpatbe ze namai gene Manipur Imphal East ge lona chang de lei ze kacheu lei. Mai luke Manipur ge bomb pakpatbe gene gari medai puang sia ni de lei. Policeme ne sa ze aize Manipur Imphal East ge bomb pakpatbe ze RK Virendra kacheube peu bambe kitai gene Khurai area ge aize bomb pakpat de lei ze kacheu lei. Zai aize bomb pakpatbe hi ze tingchua kunta 3 ze minute 15 hige pak lei ze sa lei. Zai aize Manipur Imphal East ge bomb pakpatbe ze government workerme ramme je tew nsia ra hangge plan tew lu ze bomb ze kai ku lei ze kacheu lei. Aize Manipur Imphal East bam kat singbe bam, bam kat singbe gene bomb pakpatbe ze lona chang de lei. Zai chau gume ne aize bomb kai mei kacheube ze chuna ria bomb kena pak tibe chang ge du mi du chî mak ze lamui rei lei ze sa lei. Hera ne nggia bei ze aize Manipur Imphal East ge lona bomb blast tew dibe chang ge du ziemmena kahezambe benai ziemmena kechaibe kuâ seu ma lei. Zai Ukraine gu chipaîme ramme ne Russiame bambe, Russia militaryme ramme, Russia gu chipaîme ramme bambe Snake Island kacheube ge heki ramme bambe ze aircraft peireigene limruabe gene kamsia ni de lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu zie sena kum 2022 kam mai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.